Чӑваш Ен хӑнасене кӗтсе илме хатӗрленет. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале ҫеҫ 29 пултарулӑх ушкӑнӗ хутшӑнмалла. Кун пирки паян йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Акатуй уявӗ те чи ҫӳллӗ шайра иртмелле. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх артистсем юрласа-ташласа хула урамӗсем тӑрӑх утса тухӗҫ. Ҫавна май Ленин тата Мускав проспекчӗсене пӗр вӑхӑтлӑха хупӗҫ, машинӑсене ҫӳреме чарӗҫ. Концертсене республикӑри мӗнпур районта йӗркелеме шутлаҫҫӗ. Хӗрлӗ тӳремре хӑнасене Колесо фольклор ушкӑнӗ савӑнтарӗ. Экономика форумне те халӑх йышлӑ хутшӑнӗ. Вӑл июнӗн 20-21-мӗшӗсенче иртӗ. Паянхи куна илсен ҫичӗ ют ҫӗршыв тата Раҫҫейри 27 регион мероприятие хутшӑнасси пирки пӗлтернӗ. Вӗсен йышӗнче политиксем, предприяти-организаци ертӳҫисем, влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем пулӗҫ. Марафона Чӑваш Ен предприятийӗсем те хутшӑнмалла. Экономика аталанӑвӗн министрӗ Алексей Табаков тӗп хулара кӑҫал та регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем курав иртесси пирки пӗлтерчӗ. Вӑл иртнӗ ҫулхинчен анлӑрах пулмалла. Пурӗ 195 организаци килме палӑртнӑ. Курав лапамӗсем ҫынсене йышӑнма хатӗр ӗнтӗ. Фейерверксен фестивалӗ вара июнӗн 23-24-мӗшӗсенче иртмелле. Шупашкарта ӑна улттӑмӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Уява пилӗк команда хутшӑнӗ. Вӗсен йышӗнче Белоруссипе Литва ҫыннисем те пур. Ҫӗнтерӳҫӗсене тӗрлӗ номинацире палӑртӗҫ. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика.